¿De qué sirve un reinado si un rey no reina? Dios salve a la reina, porque si la agarro, el ser humano es un animal salvaje, el animal es un ser humanitario. Si la reina se rodea de ratas, los gatos deben aprender a pescar. Solo es un cambio, como otros más de los que siguen. Afortunadamente el diluvio ayudó a aumentar el número de peces y dominar la pesca crea alianzas buenas e inesperadas, como el acercamiento a las aves secretarias, grandes amigas de los gatos. Es un mundo controlado por ratas, son fáciles de cazar y habitan cada rincón del bosque, pero un búho frente a una ave secretaria no tiene oportunidad de ganar ni una sola batalla. La noche ya no es tan amigable para un búho popo. La tierra está llena de ratas que no se pueden cazar y el agua sin peces para pescar. Hay peces para todos, pero para todos los amigos del sol. Balance y reflexión sobre las copas de los árboles es lo que hay. El búho anciano era de gran ayuda para los suyos. Él provenía de un mundo diferente. Fluía con los cambios gracias a su experiencia y se cuidaba muy bien de que nadie notara sus dudas. Al retirarse las aguas del terreno, surgió un bosque denso y brumoso. Allí había un árbol muy retorcido y en la más alta de sus ramas vivía el viejo búho, donde cada noche observaba al nuevo mundo desde su rama. Sus ojos dorados reflejaban la luz de la luna y sus misterios. Una tarde, mientras el sol se ocultaba, el búho escuchó sonidos extraños, animales corriendo, el crujido de vidrios rotos y el llanto de un lémur. Tomó vuelo hacia el origen del ruido y encontró un espejo roto en el suelo. Sus fragmentos estaban dispersos como estrellas caídas del cielo oscuro. Al acercarse, el búho vio que cada fragmento del espejo reflejaba una versión distorsionada de sí mismo. En uno, sus plumas eran negras como la noche. En otro, sus ojos brillaban con un rojo muy intenso. En otro era blanco como el ave secretaria. El fragmento del espejo roto que más le llamó la atención no mostraba ningún búho. Solo se apreciaba un vacío profundo. Intrigado, el búho trató de tomar uno de los fragmentos con su pico y de repente el bosque a su alrededor cambió. El cielo se volvió de color púrpura. Del suelo ascendían burbujas de agua que se confundían con las estrellas. Los árboles caminaban sobre sus raíces y susurraban palabras incomprensibles. El búho se encontró en un camino de arena blanca petado de pisadas de animales, pero este no llevaba a ninguna parte. Confundido, logró ver en el horizonte una figura oscura que se acercaba lentamente. Era otro búho, pero este no tenía ojos. Solo dos huecos vacíos en sus cuencas. Estos orificios parecían absorber toda luz. El búho anciano pregunta: ¿quién eres? El búho sin ojos respondió con una voz que resonaba como un eco: soy lo que temes ver en el espejo. La noche se diluyó dentro de la sorpresa. Ya el cielo no era ni púrpura ni negro. Era del azul de un hermoso día. El espejo roto ya no estaba en el camino, pero en su lugar se acercaba un gato negro con una pluma negra en su boca. El gato le entrega la pluma al búho y desaparece corriendo entre matorrales. El búho toma la pluma negra con su pico y sintió una sensación muy extraña, una paz radiante y sublime, sintiendo la sensación de que había enfrentado fuertes retos incapaces de comprenderlos. Pero ya nada lo atormentaba. La fragmentación le trajo libertad. Todo lo desconocido causa temor,
pero hay que fluir. El bosque más nunca será igual. Qué extraño, qué curioso. Parecían preguntarse un capibara, un perro labrador, un lémur y un gato al encontrarse en plena luz del día a un búho parado en su camino con un pez en su pico. Hey, hey, hey! Right now, I'm a failed predator. I'm a daylight trader. Don't know fish from feathers, but I'll learn to take it. The mice all laugh at my claws. My night's dead, screw your laws. Cause I wanna hunt waves, no trees, prisoner. Die for the UK, or whatever's left to eat today. I'll miss the moon, I'll burn at noon, but starvation's not solely free. Many ways to break your neck. I use the swoop, I use the gloom. Now I use the fucking sea. I use gravity, cause I wanna be fish food. The only way you chew is this the RSPB, or just worms in my tea. I thought I was ruled the dark, now I'm black at the tide. Royal Society for Protection of the Drown the past in the creek. Feathers float, I sink free. Hoo, hoo, and Monchi. Si la historia te gustó, dale like y suscríbete a mi mundo. Estoy seguro que las mejores historias las podremos leer en la caja de comentarios. Hasta la próxima entrega, hasta la próxima historia. Buenos días, buenas tardes, o buenas noches, o lo que sea.